ka amin'ny herintaona izy io mahavokatra bebe mitarimy mahavokatra misabo mahavanona de agnatin'izegny fisorona feno fo mitafotafo miaravoana atoko iambazakatsika kan'izay eto zegny toerana agnatantorahantsika ny fomba tsy raha nataontsika niany fa io zegny ny fomba mitarimiany olobetsikatsika ny fomba kemizay izy koa raha efa tsy atao hoe ohatra atsika marandray na magnena akôho na sasakaly izy koa misy fotoagna atsika andeha iseky itirentsôha mivolagna lera atsika andeha ampisikina lera atsika andeha hagnano ny fomba lera atsika andeha iseky izy koa nareo efa niala igny sintrany mandeha miseky amporceno io nareo ranomasotsotra fo fa izy koa ny fomba makaza magnano raha alohany raha tsy volagniny atsika efa mampivolagna menimeny mba magnontania izy koa misy raha tsy hay fa tsy anareo fo magnano saim-pantany kanefany raha ataonareo io baka io tsy azy aminany fa magnantegna ny fahendretsika jiaby tsy ala ile koragna mahafomba ny fomba satria atsika olo hely atsika olo mahalala engany ny razana ndraiky zagnahary ny asatsika nagnapetraka atsika olombelogno amaly lay fifankatiavatsika mifamaly misy kataogno aty ampasinateny ka tohitoy zegny malavantady fa niobologna malava koragna biby tsisy lohany tsy mandeha fa indeha koa mivalagna misy fitamperany tamperiko eto an-tseliky ny koragna sy ny kabary atao amitsika jiaby fa misoratra atsika jiaby nitandregny baka farany tompoplazy tompovaky
Metode nere alipata tena chama ile ndio faraka ndio metode ndio watu rompete sente tena jambo ndio E fa sapere come rumizar força. Porque na ronde com a nossa que teve de novo. Isso que aqui na ronde tem a nossa. Masahe, hindi na pag-kumbagat na niya
Peti, Bahatushuru, Ampasaran Soda, Sensei, Yatarovania, Soda Skajapita de Patamari.